Sangti Mahaldar Anando Terang pen Rongbonghat RCC Bridge pen volunteer kilometer 7 adak atovar sand gravel kethok pipon. Diphu Police Station keparlopon angkang Panbari along Rakhi Hormu pen penangso banghini atum kachingnang. Non kevangji MP kilik ahut BJP aphan keparemponji aphan pura India angkangpi along kedo political 26 atum chelangsi mei kangni. Horpung Tarapung ahavar arat atum tovar kheno parpik ajok pini arni anta kesung pen jokpon un-elang. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Duarbagori MAC constituency angkang Deithor pen Rongbonghat kachelengthor atovar, tovar kevak saidi ajok rat atum labangso atovar kacheleng kachelaji aphan sungpon nanglo. Labangso aphuthak semi kedamtang Jakhong niphai 15 arni Deithor Social Welfare Development Committee, Deithor Auto Association lapen rat atum tovarpi an vangpaksi kachesong asai dengponlo. Lapen Sangti Mahaldar atum labangso kevak along sand gravel thokponvek nangji pusi alanglitum pen kehang pidoponlo. Rat atum kesung lapen kachiningri pon ateng pensi Sangti Mahaldar Anando Teron pen Rongbonghat RCC Bridge pen volunteer atovar adak kilometer 2 an abangke Sangti gravel thokpiponlo. Lapen EM Richard Tokbi aphan semi kecherapdunlo. Lapen volunteers pen Deithor Sunday Market an abangke kaprek Sangti Mahaldar atum le pathokpon nang pusi Anando Terang pen pachinipon. Deithor pen Arthang Singnar, Karbi Longri Abirta. Kethok ke non do. Si kethok pusi pu. Non do na son ni? Non do ke dak nelitum solo volunteer. Non do ke piak kurlo ni? Nondo Teron. Nondo Teron di. Labangso sand gravel kethok pen ko-an nangli ning arong lo nang? Penang aning arong lo, monit atum he. Isi likbul kliklo lapu avedetlo non abangke. Kedam isi, kadokave ta, gari ghura do atum seta pu. Kedam abang mesenlo. Mesenlo di. Lasi kadokave ta. Ante la aphrang lapuson lang bung lang. Turu parlo la aphan. Ante mes avelo. Avelo. Avelo di. Kethe atum aphanta lapu le nangbonai pilo pulo. Kadokave ta kedam abang ta mephunpo, joikepo. No, kacharli atum, ba pu gari ghura do atum setame kedam kevang rong adak kali abangke. Nangpame pisen asonte. Raikom saikhi atum pen keduk kachorok tok ajoksi ongdung Rakhi Hormu lapen Rakhi Biha klembang atum semi nep ingnangpon longlo. Bonta tangka joike pen kelong nangji pu atum penang an keduk kon ajoksi labangso Rakhi Biha keklem atum abang pini anta ingtonponpelang. Non kaphere meme ang ang abangke lapunat Diphu rongsopi along semi penang an Rakhi Biha klembang atum jum pura sonsi thekpon longlo. Diphu raikom saikhi atum pen semi keduk kachorok tok pen ajok penang an Rakhi Biha klembang atum abangke neppon longlo. Lapuson thakthaksi kedamtang Jakhong niphai 19 aningve Diphu Police Station keparlopon angkang Panbari ahavar Dharamsing Ronghang arong amekar Mohammad Abdul Khalak ahem along semi Rakhi do pu raikom saikhi atum pen birta longsi kiri kekruk asai dengponlo. Raikom saikhi atum pen kiri kekruk asai kedengbom apor ahut plastic pen keporhet hom ingkoi an longponlo. Lapen labangso plastic ahom along semi Rakhi ahormu mate drugs semi longponthulo. Lapen alanglitum arideng pen mobile hom ni lapen pen tangka 93,500 an longponlo. Labangso Rakhi ahormu pen kachenangchek abangphu atum labangke Mohammad Abdul Khalak arta 35 lapen alangli achor Gita Das arta 33 pusi pangthekpon. Raikom saikhi atum pen labanghini atum aphan semi chepari dengponsi asai arong ateng pen dengponlo. Karbi Anglong along semi Rakhi Biha klembang atum jum pura sonsi thekpon longtanglo. Laso along non ove kimi atum aphan semi kelangdun kacharidun akenangsotlo. Athe Karbi Anglong angkang aphan ke aphrang eponji labangke non ove kimi atum aridengsi dolo. Lasi rat atum pen semi keduk kachorok tok abang akenangsot binong. Non kevangji 2024 aningkan MP kilik ahut kangtang kring BJP atum aphan kachedandunji mate keparemponji aphan pura kedamtang Jakhong niphai 19 arni Bengaluru along India angkang along kedo kangtang kring political party 26 atum chelangsi mei ingnipon. Laso alliance amei along semi Congress, AAP, Trinamool Congress, abarim Maharashtra pen chenglok India angkangpi along kedo political 26 atum chetongdun. Non kevangji MP kilik ahut abangke BJP aparty atum aphan keparem ponji aphan Congress pen chenglok APP, Trinamool Congress atum pen chengloksi India angkang along kedo political party 26 atum chelangsi BJP atum aphan keparem ponji aphan alanglitum alliance dopo mate pajirpo ponpo pusi labangso amei along semi cheparai pon. Tame Karbi Anglong along ke non amat ke MP, MLA, EM, CEM pen chenglok sitame BJP atum asaide lang, langdam pulotangte Karbi Anglong along ke non amat ke BJP atum ingtang kring lang. Lasi BJP atum aphan Karbi Anglong pen parem ponji aphan ke masap kesung dota thek. Bonsitame labang ke mo MP kilik ahutsi rat atum aphan ilitum aphan nangpachini ponpo lapen mo aporsi ilitum thekpon longpo. Karbi Anglong Autonomous Council arta ningkan 72 choktanglo. Lapen laso angbong pen sitame KAAC along kachari labang ke ASDC, Congress, lapen non Parivartan kachipu BJP asorkar atum pensi non abangke chari pon bomlo. Non kachari bom BJP asorkar atum abangke Diphu rongsopi lapen Dongkamukam rongsopi along abangke kachingthur asai deng ponsi, alir archam pi ponsi, abolon sitame pi ponsi chepaklang pon longlo. Lapen labangso rongsopi along kedodun arat atum pen sitame hem kardon mate hem kangtui chenam ponsi ador aso motor gari sitame chenamdun longlo. Bonsitame labangso rongsopi hini pen keparlo putangte rong arlo abangke tovar kevak ajoksi rat atum kechelengji aphan kesung nangsi ningri ponji ason anpinlo. Lapuson thakthaksi Nilip MAC constituency keparlo pon angkang ahavar Borpung lapen Tarapung abangke kepaphidun ahavar lo pule pudet sitame hengnone. Labangso ahavar along pen rat atum pen rong kachokim pon labangke ko-an aningkan pen luni dotanglo. Ha iphu phi adin pensi choboche ponlo. Bonsitame non kachari bom asorkar atum pen sitame kelang pon kepangkre ave asonsi thek ponlong. Borpung pen Tarapung arat atum pen labangso tovar nangselam pitha pu kachiningri pon batai batai do pon tanglo. Bonsitame lapunat KAAC atum pen non abangke thangnat ardi pi pon pedet asonsi thek pon longlang. Lasonsi kedamtang Jakhong niphai 14 arni sitame Borpung Longkam Teron amekar Lawrence Kro achor sangpi Jusla Killingpi abangke keso ketanvik ajok tovar kheno parpik ajoksi hem konglong chohang sitame dam un-edetlo. Sai jokje pen lapunat achor abangsi lapunat ahem asor aphan chibu ponsi chepon churangkoklo. Pen langroi along sitame dolong kavedet ajoksi alanglitum pen kechek pen aphan pensi par pon nangkoklo. Chethan nam helo labangso ahavar pini anta tovar kheno pen ajoksi alanglitum pen chechak pon nangbom nang. Pulo. Angbong, angbong. To hapu penang, hapu penang deng no he. Pini birta abangke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme kardom.